السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، nomaz foitto gile eto toratori kiyá nili zogói, añára eto toratori nili kiyá zaigói? Toratori nomaz foitto giyí, hoóñtte duñri zaiyóre honó kunor mazé boiccúm, mobáil loiyóre duñri zaigói. E zomanar mazé mobáil uggúa nililé, intarnet nililé, e ciz iín loiyóre añára mocgúl ói giyói, Kuran Córif eri di félaiyí, zikir askar eri di félaiyí, mosjidor mazé góilli, góilli de toratori hoóñtte niliyum, foranor mazé dór fori ói zagói. Ó báiyain, mosjidor mazé zetún boiccó, etún jonnotor mazé góille fán, jonnotot boiccó fán, Allar zikiror mazé, Kuran telawotor mazé, iín óilde mirasun nubuwa, iínor zoriya jonnotot zai fariyum de, iínor zoriya añárar mortoba baribó de, iínor zoriya Allah tabaraka wa taalaye añárare beci beci ajor dibo, sóab dibo, Allar nosrot modot óibo diya. E Kuran Córif ibá añárar murubbi ókkole, añárar maa baf ókkole, añárar ustad ókkole, ibár mazé 10 gónta, 15 gónta fura din haçaito diya, ehón añára 10 minit, 15 minit no boir. E mobáil átor mazé asé, ma foicá hóssa gorir, thaim hóssa gorir, zinor babote Allah tabaraka wa taalaye beca beci sual goribo, añára sual inor mazé bari zaiyum boi. Yá mosjidor mazé giyí, duñri góilli, duñri nili giyói, ki foijjí no fori, hoiyóre no fari. Ó báiyain, iín loiyóre añára jonnot faiyum né? Ettirín ham loiyóre Allah razi óibo né? Allaye añárare edún neemot diyé, neemot, Allar neemot zeto beci fai, eto gom lage añárattu. Allar neemot zeto beci hái, eto gom lage. Cúkuriya goitte kiyólla gom no lage? لئن شكرتم لأزيدنكم. Allaye hoódde, لئن شكرتم لأزيدنكم. Ó añár banda ókkol, ebar tuáñra neemotor cúkuriya goródde óile neemot aró barái diyum. Te neemotor cúkuriya mani Allaye neemot diyé, neemot ín hái hái lamba thaim Allar ebadot gorón, Allar cúkuriya gorón. Mal doulot diyé, bol diyé, cókti diyé, ín Allah razi óde héndilla zagar mazé hóssa gorón. Ó báiyain, añára yá hoçé, añára ki gorír? Lamba thaim hoçé haçír, foicá horir hoçé hóssa gorír, suk diyé dé Allaye añárare, át diyé dé, kuwot diyé dé, ín hoçé hóssa gorír? Mosjidor mazé góilli duñri duñri zargói. Ó báiyain, eçé mosjidor mazé mirasun nubuwa asé dé no né? Mosjidor mazé bout maincé doros der, bout ke Kuran forar, bout ke mosala mosali boyan gorer, ekkána gorí boiyó na. Abu Huraira rodiyallahu anhu eddin bazarottú añçi zadde eçé manúic ókkolor besa kina goredde dekír. Ítarare hoódde, ó manúic ókkol, tuáñrattú ki óiye? يا أهل السوق ما أعجزكم؟ قالوا وما ذاك يا أبا هريرة؟ قال ذاك ميراث النبي صلى الله عليه وسلم يقسم وأنتم هاهنا. Hoódde óre, Allar nobir miras ókkol toksim gorór, mosjidor mazé tuáñra kiyólla eçé boi táikko? E bazaror manúice keén goijjé? Duñriyaré eçé giló. Zaiyaré saádde, boutkún tíyai táikki. Eçé saádde kessú nái, miras no dekér, ítarar sukor mazé miras nái. Te Abu Huraira rodiyallahu anhure abar hoódde, ya Aba Huraira, mosjidor mazé gilam, eçé to hoódde añára no dekílam, miras toksim gorér din to no dekílam. Abu Huraira rodiyallahu anhu ye hoódde, tuáñra mosjidor mazé honikka no dekó né ki? قالوا بلى رأينا قوما يصلون وقوما يقرؤون القرآن وقوما يتذاكرون الحلال والحرام. فقال لهم أبو هريرة رضي الله عنه: ويحكم فذاك ميراث محمد صلى الله عليه وسلم. Óite manúic ókkole hoódde, Abu Huraira, eçé gilam, miras to no dekílam, honikka miras tiras borak gorédde no dekílam. En hoiyóre Abu Huraira rodiyallahu anhu ye hoódde, tuáñra eçé manúic no dekó? Hoódde dekkí, keén gorér? Hoódde kiyé Kuran Córif forer, ar kiyé kitab forer, ar kiyé haram halal mosala mosali iín cíker. Abu Huraira rodiyallahu anhu hoódde, iín eri mirasun nubuwa, iín eri mirasun nobi sallallahu alaihi wasallam. Tuáñra duniyai loi boi táikko dé, bazaror mazé besa kina goródde, iín mirasun nubuwa buli thaijjó né ki? Iín no, iín duniyai, iín furai zaibói goi. Iín olla baiththá thaim dile ói zagói, lamba thaim diya no foré. Allaré razi goríbolla buliyaré, eé, lamba thaim do na. Kiyólla? Allah zodi razi óile, e duniya yián baiththá thaim yiánolla edún duk gorór. Akérat to yián edún lamba. Akérat yián edún lamba, yiánor cúru asé dé akéri nái, yiánolla hoddúr thaim diya foribó. Hoddúr Allaré razi gorá foribó. Hodún ebadot gorá foribó, hodún ajor sóab lagibó. Mala ya ikhwani wa ahbabi al kiram. Aziya duniyai banaibólla buli edún duk gorír, akératoré banaibólla buli ar añára sinta báfana no gorír. Allah añára buzíbolla toufik douk ya ikhwani. E Kuranor mazé rahámot, e Kuranor mazé hedayot, e Kuranor mazé beggún ajor sóab, kamiyabi, ze hono ki Kuran Córif ibáre cúndor gorí duniyar mazé foijjé, zeto cúndor gorí foijjé, zeto cúndor gorí telawot goijjé, zeto beci yad goijjé, Allah íbar mortoba barái diyé. Kuran Córif forar mazé, Kuran Córifor talimor mazé thiañ hom óileyo beca beci borkot asé. Beca beci borkot asé, onora saiyó na. Zetará Kuranor talimor mazé asé, háfez sáb ókkol, kari sáb ókkol, ítarar beton ó hom, lekin itará hoto cúndor. E háfez sáb ókkol, kari sáb ókkol, imam sáb ókkol, itaráre dekíle hondilla cúndor lage. Eé? Añárattún aró de asé, beca beci gom hár, beca beci aramiyotot asé, beca beci cúndor asé. Kiyólla? Kuranor zoriya Allah tabaraka wa taala duniyair maze mortoba ín tuillé diya. Akérotor maze aró beci tulibó. E Kuran Córif ín foijjé de itaráre, Kuran Córif háfez óiye, Kuran Córif telawot goré daiman, Allah tabaraka wa taala e kiyamotor din hoibó de, "Ó Kuran foróya, Kuranore ador goróya, Kuran beci beci foijjíla de uá, Kuran fori fori ór mikká uçó. Zeddúr uçí faro, héddúr yián guñça tuáñlla bóli jannot." Há? Ya qari al Kuran, ya háfez al Kuran, hoçé gila goi Kuran eriyaré, mobáil ibáre sibilé, mobáil ibáre kérailé, honódin yomul kiyama Allaye tuáñre hoibó né, mobáil sibi sibi ór mikká uçó hoibó né, honódin no hoibó. E Kuran fori fori, Kuran fori fori ór mikká uçó hoibó diya. Kuran ibá eri noiddo, ibá óilde izzotor saman. Ibár bútore borkot asé, ibár bútore nusrot asé, ibár bútore rahámot asé, ibár bútore cifá asé, ibár bútore hedayet asé. Zeto foriyum eto sóab, zeto foriyum eto Allah razi óibo, eto ajor añárar hísabor maze joma óibo. Allah beggúnore toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.